Ripengrang sakantiko rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na, dakemara ripengrang da·alde salakoba ong·katengamo. Salakoba ong·katenga, dakemangna uchi angni ripeng sengsuengana saksa, dakemangna nanganirangna ong·katengamo. Dakemangna jerangan angni gital ong·kuengachim, gital ong·kuenga mo, anga ia da·ode Binita Marak 2, Binita Marak 2 ine donaha ge·sagipa channel. Dakemna iako dakchakepabo ripengrang, iade gitalsamo. Angni channel gitalsa, dakemna ia ge·sa, angni channel ge·sa, angni channel ge·sa disturb donga, dakemna anga ia ge·sako kulitaiaha. Binita Marak 2 ine donahamo, dakemna ripengrang angni channel gitalkoba dakchakepabo re·angemangna ripengrang, da·o na·simangna video-rangko tariatengamo, dakemangna anga banoba banoba vlog ka·anggen aro mesokanggen. Manderang bang·ode kratcha·a mo. Oh, salde ding·engaha, salde rakengjok. Salakoba ong·katna nanga, maidake nanganinade mo. Ong·katna nangaia. Aro camera-ko ka·na nanga. Ka·singa saksa. Ian 4:30 a·jongni gimin video-ko ra·baengamo. Dongen epirango viral ong·enga. Sokbajok. Ramao sajokmo. Kni ro·giparangkoba alam alam man·ata. Ja·chisa re·e roaengaha mo. গরিব মানুহ আমি। কি কৰিব? কি কৰিব লাগছে nako. Aiao, mikkase gakba daktaengaha. Bajindoba an·senga. Balsri, balsri. Balsri, balsri daka iao an·senga.